Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. 1.6 Doblo 3. Kamera net çekmiyor. Amatörünü söktük. Şöyle göstereyim. Güm güm vuruyor. Alparslan ne oldu? Hava filtresi çekmiş işi. Oo. Evet, kilometresi geçmiş, hava filtresi Yanlış ve bükülmüş arkadaşlar. Tamam Alparslan, bakımını yap. Şimdi amatörü içeri götürmüşler. Bir görelim bakalım. Şakir. Çay mı içiyorsun? Sana çay yok Şakir. Gel Şakir. Şaban kardeşimiz. Şaban sök bakayım amatörü. Kurban olduğum güm güm vuruyor bu araba. Niye vuruyor? Bir bakalım ya. Takozunu göster bana. O pulu kaybetme, pul var orada. Kaldır abisi. Takozuna bir bakalım. Dur bir dakika. Evet. Amatörümüze bakalım. Ana. Güm güm geliyor Şaban. Bir kaldırayım abi silifi. Tamam. Amatörü altından tut. Milini oynat bakayım. Oynat. Getir. Mengeneye getir. Mengeneye getir. Tak oraya. Sık. Sık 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 sık. Yap. Demek ki öyle sallanılır. Bak böyle. Takımlar oynayacak şekilde sallayacağım. Allah Allah. Nasıl ses geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Amatörün içi dağılmış. Sert salla. Dur. Flaşı kapatalım. Salla. Vay be. Bir amatör bu kadar ses yapar mı ya? Tamam abi. Hemen alıyoruz.